Ani Chaudhary Bromnang Suktiram Reang, kuno kabo phiu achouhthai ason ron khe nai ye. Abo ni pai khe chini Central YBA Vice President Bromnang Birmohan Reang, bung no pho ason ron khe nai kabo phiu. Abo ni pai khe Central YBA General Secretary Bromnang Babulal Reang, bung no pho ason ron khe nai kabo phiu. Abo ni pai khe Central YBA Treasurer Bromnang Madan Kumar Reang, bung no pho ason ron khe nai kabo phiu. Abo ni pai khe Central ni YBA Game and Sports Secretary Bromnang Somendra Reang, bung no pho ason ron khe nai kabo phiu. Abo ni pai khe Central YBA Information Secretary Bromnang Rameswar Reang, bung no pho ason ron khe nai kabo phiu. Abo ni pai khe Bhugboti Branch ni Salkapara YBA Group ni Bromnang President Nandi Kumar Reang, bung no pho ason ron khe nai kabo phiu. Abo ni pai khe chini Gurdi para ni suk dukh, tini khakchangma bai nana ni siya bipod apod wo tuiphai tuidul tongnai chini Panchai Bromnang ni Projoi Reang, bung no pho ason ron khe nai kabo phiu. Abo ni pai khe chini Gurguti ni sikha diphontho, te somaj diphontho, dukhu nai tongnai, tang tongnai, chini Bromnang Noboram Reang, bung no pho monso achouhlai ya kabo phiu. Abo pai khe chini mma rao ni ching yo Gurguti Mohila Samiti ni ching yo Bromnang Nabosori Reang, bung no pho ason ron khe nai kabo phiu. Abo ni pai khe Gurguti Mohila Samiti ni member Bromnang Bidyadhori, bung no pho achouhlai kabo phiu. Taoh wo chung mala waising mani somoi no chung khusalaigra na. Region khalaimo bisoi rao tma tma bre bre na phi bre bre se phi, bung le central ni YBA vice president mo de, brekhe samung nang, brekhe nang, abo dei man bisoi rao chung brekhe kautma khe thani khnalaigra na. Skang thing wo tini bo somoi ramjak chini YBA ni keha border region, Gurguti border region, boro wo committee form ni program keha. Boro wo maising phainai chini Assam hathe state level ni General Secretary, aro khe aboro ni chini Treasurer, aro ni chini Rengmeha Kaithao, aro khe ro para ni Bromnam Chudri, Salka para ni YBA President, aro khe bortoman ni chini political dik ni ex panchai, aro khe chini sikha dik ni guru master, aro khe Hagima region ni YBA President, khe boro tongsaonai nrao joto mma mpha no skang pherao ang khakchangma hambai ye phai ou. Khe tini yo YBA ni kautma, YBA buskang wo brekhe hamthanai, YBA buskang wo brekhe tangnai, hingmo ma tang no poila wo haini thaitham sara di, are hing ye kabo phi mi, bo somoi rangjakmai bai ye bari khakchangma asuh khe ma tong ou. Khe bo se YBA Bru Baja pho hingmo ma le, chung joto pho siyang se, chung to tma hing nai miya ni toi tini ni bsa se, chung achai ya khosning se, chini Bru Baja le tongsao ou. Already tongsao paimo se, abo ni khe brao, chini area ni, para ni, jati ni, nana nana chini khaukchuima phaiphuh rao wo, abo ni khe nangkhruhlaimo bai no, tini yo chini bo para, juda juda para pho chung drao tong ou hing ye bo pho chung simai ou. Aro bai ye YBA, YBA khe tma jama chini khe tre thaiha tongmo khe chung khe baja ong mi, chung khe juai ong mi, baikong thoinang, yaktouh phainang, yapri to, mkoih ksung, aro bai ye chung khe jati ni sisa kosto mai phi ou. Mami soba ni je niyom achar bai khe tongmo ni achar dei yo, bsamo ni le nai hing ye taoh oro somoi souhphai tong. Joto no khlum kha. Taoh wo ang sani hing ye ma bahchamo le bare se. Hing khe mungha pho achar bai niyom no sisouhphi ya khou. Bo YBA region halaimo rao no khe, aro bai ye chini OB rao, member rao le chung saikhouh ye jai khe khelaipai ye tong ou. Abo no rao, brao sisa system reja khe tongphi, bo houhgra songlaimo rao ni niyom bai achar le khe member rao no joto no sisao ri naima rao niyom achar rao no brekhe tongphi bai ye skangther wo chini takhu houhgra General Secretary Bromnang Bahulal Reang bung no se bo jai khe ma hing ye bung no se ma tong ou. Ang khe chung le skangther wo le committee hing ye chounglai mi se. Committee chounglaipai ye se khe nai hing ye bo region houhgra, ano region houhgra songlai nai hingmo ma chounglai mi. Bo se taoh khe ching khe program system ong tham. Program system ong tham sing khe bo bai bo bai ongphi tham mi bara se. Hamphi ya hing ye aini sahka wo le ma saphi ou. Khe chini chung maimo dei yo chung le poila le branch ni se region ongphi tham nai sing khe ulta palta khe ong tham dei khe ong tham ni. Poila region no nai, region pai ye se branch khalai nai. Bo se chung khe son 2018 ni yo Gurguti Salka branch hing ye khalai phi ou. Arphuh khe chung ma pho rung ya bai siya sroh ong thing yo, bono haba ktorma khe dongphi ha, ta sisa naithaoma khe khephehnai dong ha, abo no chung snam ye larunglai ya. Khe tongdei tongdei bo chini Haduma ni Bru Hills Region hing ye brao ek din yo bahcha ye thannglai phi ha. Aboro wo brao le YBA ni dei khe ye conference ktor rao khe pho khelai phi jao. Abo no naidei naidei chung branch ni keha kenoi houhgra rao, committee ktor rao pho waiha bai ni chung pho thanngsi khelai phi ha. Aboro wo chung chini branch ni committee rao ma saphai ou, bo chung branch khamo le kale kaham no, are pho bo chini branch deing yo khe le chung le keha bai pho mungna phang mai ma kroi, are ye chung ma chounglai ha. Khe Assam wo le nai ye naiphi sing khe Bru para le chini se ktor kha. Ongphi tongnaima wo chung pho region keha ba mai de mai no. Para bu mkha mkha para khongsni chung kalai phi ou. Aboro wo all ni songha chouh khe ongphi tongnai pho no chung tui dum phunai ya, kapai phunai ya. Ongnai. Para boi para boi yo branch khe phi de, all Gurguti lasing ye, Satmara lasing ye, chini Birsingma para kta lasing ye de, region hing de chungba bahchalaimo hamphi no hing ye chung ma chounglai ha. Karo mi bo kchama ga wo chini bromnang je sir bai pho ma salai phi ou, chung region khanai ha le, khanai ha le hing ye bung bai pho kamo railai di hing ye bung bai kau rimo pho tongphi ou. Aro mi bo panda no ta sisa naithao mchang khe khe phetma rao pho se chung, choungmo dei khe pho se chung khelai mai ya tha ha, somoi bai jo kalai mai ya ong tham bai ye. Khe boro wo chini region OB rao chounglai maimo dei khe ye soi ye toimo agenda mung tham tong ou. Aboro wo jang chini general headquarter ni ching yo ta sisa tre ma jala pho khuise ma rao tong mi khe brao se boro souhplung khe ye ta sisa bau ri ye khe naima le brao ni ching yo se odhikar tongnai. Boro wo agenda muhama Gutguti border region OB songlaimo ma. Abo no brao ni dei yo central, general headquarter ni ching yo brao songwanai hing ye brao yapha wo bo chung ai ou. Khe mungnaima, chini baitham wo being ni bsa bai kailaimo ma no, abo ni detail no chung sisouh ya khou. Si le si ou, wai bai ni meeting rao wo salaimo ma. Khe abo no khuiphi ye asta bo tini ro kthumphai nai chini YBA bai, mohila bai, hing khe tre para ni chudri, panchai, khe tre houhgra kaham rao. Khe chung YBA joto lasing ye brao no pho, bo being bsa bai kailaimo ma ni kaukma no pho sakhouh ye khnari nai hing ye, jang chini nalai houhgra rao, general head. Number 3 ma agenda khe ba le finance wo. Finance wo maimo khe abo chini YBA ni dei yo khe ye monthly fee de ong ha, khe yak sraolai ye jugalai maimo de ong ha. Abo ma rao pho beja khe system khe ye cholelai phi nai, branch bai region brekhe tonglai phi nai, region bai general le brekhe tonglai phi nai hingmo ma rao no bchi souh ri ye chung no sa khuinang naima ba panda wo, bo pho brao no no mai ou, bo mung tham khe agenda ma tong ou. Khe taoh mungha ma jang chini organize secretary bung yaphaih khemo tongphi ou. Bosi kaya mani khe ye hihsai lalaimo ma. Kau aisa bai khe hing yagphi ou, bailo bibaho hing hingmo ma. Chung bo branch rao keha keni chini para wo khau bai pho sa ya, arpho bo hamko bo hamko hing le mung ri ni choung ya ang. Bodei ma rao nuh ye tong mi, Mtha naima pho si le si ou, arpho ta sisa chini para wo houhgra kaham kaham rao no reingsa phi de, brao ni mkhu dei yo khe pho khnaruh phimo ham no hing ye, aro mi pah se bo joto suh le General Headquarter di phainai, bromnang Vice President, bromnang General Secretary, bromnang Treasurer, bromnang Game Sport Secretary, nrao sahka wo se chung le pah tini yo le yaphaih ye ma ri song ha, bo ma no buju khe khaohkhui nai bo region ni. Nai Guruti border region, OBC onglaima ni bising yo brekhe nai, tma sohnaima ni bising yo khe bung no taoh wo somoi chung rigra na. Kaham. Tini yo ang chrai hing pho, sungamo dei khe siya pho rung ya pho, houhgra hing nang phi ma tong khe, tini yo bo chini para Gutguthi border region hing ye chung ma khalaimo le ar sei. Boro wo para khongdouh khongsni ka ye chung skang bo region khanaima ni skang pho no chung betha discussion khe ye no chounglai ye bo decision lalai mi se. Brekhe decision lalai mi hing khe chung nuhmai ou, chini bo Gurguthi para Assam ni bsing yo le para ktor thak hing ye se chung simai ou. Hing khe ro wo lekha pora mai ye tongnai pho no tong ou, gyan burding krung pho no tong ou. Bo se chung majak karon no buskang haba wo hingmai ya ongphi tong. Abo dei rao pho naikhlai naisa khe, choungkhlai choungsa khe chounglai ye, tini yo chini finance secretary ro ni, ro chini para no, Gurguthi no, bo chini secretary bai pho chung salai ye no, je nrao boro maithomo para keu khomsuh ka, khongdouh khongsni ka ou hing sa khe abo dei khe no koi je mailaimaimo si douh. Tini khlai douh hing khe apho mailaimaimo abo no se chung le nai nai. Region tormo no le chung le nai nai le nang ya. Ongba ya hing khe hing ha, je bo boro, boro wo chini salka salthang, uttor dokhin hing ye tong khna para. Boro je soi dimo, ong khe Satmara pho maising phi ou. Ong khe jang Birsima khao ni para kta pho no maising phi ou. Ong khe borao to asuh chalphi ya ba. Region kha khe, region toruh bakha nung ruh nai mai ya do. Boro chung region khamo le bekhe ye phutsak khe chung mailai mai nai. Aboro wo se chung haphaihma kha ou. Mami khe ta, Zion para ni brouh rao, jang bo Gurguthi yo region ong khe, suppose nrao phailai ra di hing, 5 minute ni bsing de ha, 10 minute ni bsing de ha, chung ringlai tong khe, dei phut phai mai ya do. Abo no nai ye, boro wo sat para kau, mane koi para khongdouh khongsni, para khongsni kau, boro wo bo chung pho region keha kha khe, chini pore tongnai, tini yo chrai bsa rao chini mma-mpha le asuh sikhito tong pho kroi dei se. Tang thing yo se chini somoi lo pairi hing ou. Tini yo chung nuhmai ou, broi chrai klamsa rao pho lekha pore ni thanng khe control khe mai yama brouh bangma se. Jodi yo se chini boro wo YBA rao, tini yo Bru join tho, jodi yo se abo no pho naichom ye tini yo nrao bsa pore phi ha, tini yo brekhe progress ong phi ha, abo dei rao pho guidance nangmo ni ba panda wo chung region khanaima ni hing ye ma khe mi se. Ongba ye birat khakchang ye ma tong ou ro chini houhgra je branch, hing khe chini state level sub headquarter ni je OB maising yag ye tongnai, hing khe chini first of all, poila wo chini Chudri mannang mma-mpha soman tini yo achouh kongthum achouh phai ye, brao gyan rimo bai, brao ni support rimo bai se chung tini yo asuh pho no mai khna hing ye ang asa ou. Ongba ye tini yo branch to yakgu wo se khalai nai ba. Je khamaimo ni jora le region ni sahka no chung le yaphaih ri nai. Je brekhe ye nrao kha, khanai hing khe je burdi rimaimo ni jora le chung je central no hing nai hing phi ha. Ang khe Assam wo khebu sub headquarter se do, chung le central le ong ya. Bo se state level ni khebu, state level ong khe chung no central ong phi ja ha. Ong khe central, all India ni bsing yo central wo khe ang pho siya rung ya hing phi pho, di kmairong ni bsing yo maising yag phi thanng ja mi, AGS keha le maising phi ha, aro pho. maisoimo dei no jang chini Assam wo pho brao pho no birat khakchang ye, chung no support khe ye, especially jang bo aini yakgra wo tongnai chini Games and Sports Secretary Mannang Chomendro. Chung takhu noi no je thing yo pho mai sing yag ou. Bung chini Vice President no chung song ri ha ma mi khe ekta active nang ong douh. Tini yo ang choungmaimo le ar se, lekha pora suna nang ya gyan tong khe. Tini Taukhlangpha no pho chung nuhmai ou. Pora kroi bini arpho, bini montri le bung chánang ha le koi kaham khe no. Ongba ye proposal chung maimo, office bearer ong ha, aboro khe brekhe khe nai khe ta boro wo pho no nrao pho no soipaimo tongmo tong ou. Arpho chung boro wo central dei khe ye, brekhe ye, region no reformation khe ya. Poila khe, poila ma wo khe president. Hing khe second wo khe bo vice president tongmo ong khe vice president kenoi khe nai ou do. Ong khe abo ni pai khe general secretary tongnai region ni. Abo ni pai khe assistant secretary yo pho kenoi toinai khe hamnai. Je maimo ong khe. Hing khe aboro wo treasurer le keha pho kau kroi. Information secretary keha nangnai. Abo khe je thing zaga matang khe nai pho secretary kroi pho bung information phut phut khe ri ruhmaimo. Bini information phut phut khe ri ruh. Ongnaima keha secretary nang ou. Hing khe auditor, poicha ni bekhe ye, talha ni bekhe ye expenditure ongphi hara, abo dei rao guide khenaima auditor keha nangphi ou. Abo ni games and sport nangphi ou. Games and sport ni secretary nangphi ou. Hing khe cultural secretary pho nangphi ou. Cultural khe tini yo, bsa msuh khe ye chini YBA ni through dei yo. Jodi sa ong khe chung le, being no bai la samai ya do. Chini nijer wo tong sing khe chini nijer ni bsing yo no chung je cultural activities le abo no chung, hall khe naima ni baoh panda wo chini thing yo pho cultural secretary nangphi ou. Hing khe games and sport wo pho tini yo being ni jati le para boi para boi thoi ya bahchamo ni hing ye borsa borsa mma rao phongthou, mpha rao phongthou, chrai khnai la sing ye se bodei field kaham wo hna. O every years, mane January de ong ha, February de ong ha wo hapta ksungha ksungha game rao pho thunglai ou. Abo khe majama games and sport wo pho chung, khela dula wo pho chung maya halaimo pho tong ou, bchilaimo pho tong ou, tini yo kau baha onglaimaimo pho tong ou. Abo dei khe ong ba ye being ni jati khe chung nuhmai ou, Manipuri para wo thanng nai di, nrao nuh nai, burchuh burchuh khe ongnai rao se rnai kaing ye football taoh si ya. Hing khe abo brao je thungmo no nai ye se khusi khe ong khe chung pho noising ye ma tongmo pho tong ou. Abo dei khe ong ba ye chung pho samung kaham no le chung pho snunglai na hing, hingmo ni kau ja se. Ong ba ye tini yo ang rungthaih mi sithaih mphung jaya le chrai, chrai college kho. Ang asuh hu aini experience pho no bang ya. Bo se bkha le kraoh si douh ang le. Kheni khe khenaima jat mi, compromise kroima jat. OC pho si ya, IC pho si ya ma jat ang khe. Table busuh salainaima jat mi. Tini yo, skang phuh wo Satmara wo sa khe sa dei yo bodei kau rao no. Satmara wo YMA rao phai ye, arao rom ye chini bo matang Ramnathpur. Aphuh wo ang se thanng ye khatkhlai ya chak tong, table su ye, kauma salainai ang se. Ang khe aboro ni OC saphi ya sir, Bahulal ji, nung, samo kau boi no ang pho no dera ha. Maming khe oino state ni YMA rao no tuinang ya khe khemo le chini pho no galti no. Check khe naima le chini daito no ong ha. Arpho nung higher level wo ta tuinang kho di hing ye ang no kchaih nang ong na. Abo sanaiha khe taoh wo lala wo OC ong tong ou, Lalremsang hingnaiha se. Hing khe bung bai khe chung salai ye no. Chung YBA tong da ye nung bekhe ye oino jati, oino state ni brouh no tuibi ye ro akhe khe mai phi. Nrao no ba already chungba skang OC tong phuh wo proposal ripai ha le, bo jama samung tangnaima ni. Chithi se ang thanng ri khamo se. Abo chithi rimo se chung no respond ri ya.